Gabe ma jala horas, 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 horas. Jolo sinungkun ma marga asa binoto mambahen partuturan. Manungkun ma hami di hamuna raja ni haha partubu nami. Botima. Di pamoruon ni laenami. Nititi sanggar inna baen huruhuruan, jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Gabe ma hita tu parhorasan, jala gabe ma hita tu maduma. Ia hami tulang ni helamuna, marga Sihombing ma hami na ro sian Lintong ni Huta. Botima, sidok botima hami. Nunga tung tangkas dipabotohon hamuna tu hamuna tutu marga nami, las i ma dalan nami martutur tu hamuna. Di naung parjolo hamuna tutu marberehon di hela nami. Las tangkas ma hami manggorahon hamuna gabe haha parhundul nami di ulaonta di bagasan partingkian on. Alani do di hamuna raja ni dongan haha parhundul nami. Di naung taulahon i ma di naung marsangkap boru nami na gabe borumuna tu haduan marsogot, i ma di na manjangkon pasupasu pardongan parsaripeon. Laos tangkas tutu di bagasan sadari on ulaon gok ma tutu unjuk di bagasan partingkian on. Laos hujalo hami do raja nami, haha parhundul nami, sinamot na gok ni boru nami, i ma sinamot na gok na pinasahat ni hulahula, pamoruon nami raja i Sinaga. Laos i ma raja nami, tongtong do di angka sangap dohot holong i, na ingkon do tong pasangapon nami hamuna haha parhundul nami raja i Sihombing. Otik so sadia pe na boi tarpasahat hami sian sinamot na gok ni boru nami tu hamuna haha parhundul nami, uli las ma rohamuna molo di jolo hamuna raja nami di maradophon boru nami nang hela nami, di pudi ma hami raja nami. Molo hami di pudi, hamu ma, molo hamu di pudi, hami ma di jolo. Di angka ulaonta tu angka ari mangihut maradophon di beremuna hela nami dohot boru nami na gabe borumuna. Songon i ma na boi tarpasahat hami, asa dohonon nami ma, tintin ma na tinoba, hodong hais ni ruma. Otik so sadia na boi tarpasahat hami sinamot na gok ni boru nami tu hamuna songon haha parhundul nami. Uli las ma rohamuna, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Pande nami, pasak hamu jo musik i asa pasahat hami tintin marangkup. Dia ma sahatan. Horas, horas. Saonari hupasahat hami partingkian tu hamuna haha parhundul nami raja i Sihombing. Botima. Gabe di hamuna anggi parhundul nami. Mauliate ma di Tuhanta di naung mamasumasu bere nami, borumuna, na gabe tong dohot boru nami. Siala ni dipungka hamu parpadanan tu hami marga Sihombing songon tulang ni helamuna. Sai anggiat ma tutu songon na nidokkon ni situatua, bagot na marhalto ma inna di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo, suang songon i ma hamu na mangalean. Emma tutu. Nunga dipahosik hamu tutu sinamot na godang i na pinasahat ni laenami. Dipasahat hamu ma i tu hami songon tintin marangkup. Songon hata ni situatua dohonon, hot ma jabu i inna, hot margulanggulang. Sian dia pe bere i mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Emma tutu. Nuaeng pe dohonon nami ma hata tu laenami. Mauliate ma tutu lae, didongani hamu do pamoruonmuna marga Lumban Tobing, di na laho pasangaphon hami hulahulamuna, i ma na manjalo tintin marangkup sian pangoli ni berenami on dohot borunami, boru Lumban Tobing. Jala sai dipasupasu Tuhan ma tutu nang di keluarga na pinungka nasida. Jadi i do tutu nang di anggi parhundulnami. Songon na nidokkonmuna nangkaning, sisada ulaon ma hita mulai apala di tingki on, di naung mangarahon badan. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Jala molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Jadi didok rohanami naeng ma nian hami pasahat hata pasupasu tu borunta, i ma parsonduk bolon ni berenami. Maju ma hamu jo, boru. Nuaeng pe berenami. Jadi songon hata ni situatua dohononnami, dangka ni hau na masak ma inna pargantungan ni rere. Sian dia pe boru i, sian dia pe bere i, daong. Tung boru ni tulang do i sian dia pe dialap bere. Ima tutu. Jadi dohononnami do di berengku, on ma hami tulangmu, apala iboto ni omakmu. Jadi ndang holan na sian Lintong ni Huta. Sude do hami sian Jambi, alai godang do tong hami tulangmu dison na adong di Batam on. Tarlumobi ma di hita di pomparan ni ompunta Tuan Guru Sinomba. Huboto hami do didohoti omakmu do, i ma ibotonami di angka punguan Borsak Sirumonggur na adong di Batam. Siala ni i bere, dohononnami ma tu ho, i ma di hata pasupasu, sai anggiat ma tutu dipasupasu Amanta na martua Debata, di naung dijalo ho sian bagas joro ni Tuhan i, apalagi sagareja do hita. Majelis do ahu di GMI Ebenezer, i ma resortmuna. Jadi holan on do sidohononku, baen ho gabe sandaran na mangolu di tongatonga ni parrumatanggaonmu tu tingki na naeng ro. Boi ma ho gabe kepala, boi ma ho gabe imam di tongatonga ni keluargam tu ari sogot. Jadi i do dohononnami di berengku, songon hata ni situatua, bintang na rumiris ma inna tu Borno Sumarop di Dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu, jala tubuan boru, donganmuna ma i sarimatua. Ima tutu, rajanami. Jadi i do tutu di anggi parhundulnami, nunga hujalo hami songon ringgit sitio soara, i ma tintin marangkup, naung dipahosingmuna di sinamot naung jinalomuna. Songon hata parpudi dohononnami, sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Sahat ma hita mangolu di naung hujalo hami tintin marangkup, jala sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan, sidok boti ma hami. Ima tutu. Jalo hamu ma. Ala naeng jalangonnami ma haha parhundulnami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Santabi ma abang, abang raja bolon. Santabi ma ina, ina soripada. Santabi hamuna, ondangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju di anak nami on. Nunga udu hami dohot parboruon, na dapothon hamuna tulang di Bongoyo, na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna, na liat na olo. Bulung na martampuk, bulung ni sumala-sula, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Nangkin hauduna, baen panjamuran ni rere, sai mandoi boru ni tulang, boru ni Seperia Pere, sai mandoi boru ni tulang, boru ni Seperia Pere. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma ina, ina soripada, santabi di hamu na liat na olo, horas ma sude. Horas, taudut ma muse, Tulang.